kwĩloela Kamba TV. Mwendwa mũsyaĩĩsya, ũamũkie ata? Nĩ wĩkwatyo wakwa kana ũamũkie na watinda nesa. Kwĩ Wathanthatũ wa kwaĩla, na vaa Kamba TV twĩthaa tũkwĩte kana ketha nũũvika syathĩnĩ, ketha nũũvika kũndũ kũla kwĩ mathiko, kana o syathĩ kĩvathũkany'o, wĩkĩĩthye kana nĩweekĩa mask, nĩweekĩa kĩndũ kĩtawa social distance, nĩwekala vaasa na mũnyanyau nĩ kenda tũsisye kana nĩtũũkitana na tũlinyũ twa ũwau ũũ wĩ mũisyo wa corona. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa soo ũũ wa maũvoo ngũmanyĩsye ũw'o wa w'o na kĩla kĩtonyetha kĩyĩkĩka kuma yĩla waamũkie kuma kĩsese kĩĩ kyaku namba ĩmwe kya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kya Kamba TV. Twĩambĩĩsya maũvoo nĩ kana mũvĩa wa kĩnandũ nĩwaweta kana nĩũkwendekesya kana wĩna wendekethyo wa w'o wa kũkova ilovia na ila nĩ sya kwongelwa nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ wa ilovia kwa kĩlungu kya bilioni, kwa kĩlungu kya 13.1, ĩla nĩ nginya kĩmanza kya bilioni 95 kuma bilioni 84. Mũvango ũũ wa kũkova ilovia mbeange tũivikĩa mwei wa thanthatũ mwaka twendete wa 2021 nĩ ũtee na ĩthangũ yĩla yatumbĩthisw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Ukur Yatani, ũndũ ũla umanĩte na kũtheea kwa koti ũla wosanaw'a vaa Kenya kwĩ mweinĩ wa mũonza na wa nyanya mwaka ũũ kũtheea. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo aa nĩwĩthwa ũimakwata nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo mwendonĩ wa saa ũmwe wĩ nake Irene Wanyamai. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũilika livotinĩ ĩngĩ nĩ kana mũandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Mercy Mwangangi, nĩwaweta kana ripoti sya ũwau wa corona ila syĩthĩĩtwe iyumw'a kĩla mũthenya nĩ sya w'o. Aineena maovisinĩ ma County Commissioner wa Masakũ kavindanĩ kala eũmbanĩte na ikundi sya aka vamwe na mũandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ wa ũkui, Mwandu Wavinya Ndeti, na mwakilishi wa aka wa Masakũ, Kamene Kasembi, Mercy nĩwasya kana ũtalo ũla wĩthĩĩtwe ũinanganwa nĩ mũvĩa wa ũiiti kĩla mũthenya wa corona nĩ wa w'o na kana ũwau ũũ wĩ kw'o na akũlya ene nthĩ maendeeye na kwĩsũvĩana naw'o. Kũya Ilovi ati twenda mbesa kuma Nova. Nonete andũ mayasya kana tũkekya ũseũvya manamba. Eh? Twĩna Mũtai vu tũiseũvya namba kenda tũke tũmwĩe ũmũnthĩ fellow Kenyans nĩ andũ 100. Eh? That is not true. There are no numbers that are being manufactured. COVID is there. COVID is a reality. It is a disease that is with us. Nĩ ũwau wĩvo na nĩ ũwau wĩvo kũu Kenya. Na nthĩ syonthe, nthĩ yonthe, sitonya imbwa syĩvo sikekya namba. Kĩla mũndũ, ye? Trump nũsu, UK nĩsu, South Africa, kĩla mũndũ auĩte namba. That is not the case. COVID is a disease that is real. Na eka nĩmũtavye, every week ĩvĩtaa, simũ ĩ, mbaka mawĩoo nĩ mbwa nĩkũnĩwa nĩ andũ. Doctor Mercy, manthĩe kĩtanda kya ICU. Doctor Mercy, manthĩe kĩtanda, nĩna mũndũ vandũ ena COVID, na kũve itanda, itanda yithelile. Every week. Ũkesa ĩthĩa kana wĩa wakwa ti ũla tũ wa CAS, yu nĩtw'ĩkie switchboard operator wa itanda sya ICU. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũlike maũvoonĩ angĩ ma kĩũteti ala meũweta kana maovisaa ma volisi nĩmatambaĩkya wũmbano wa ayumbe ala mamũkwete mbau mũnini wa President Doctor William Ruto kĩsionĩ kya Mathima kĩla kĩ Kĩtui kya Ĩtheo, vala mekĩsw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi na manyaĩĩkyw'a mataneenete. Na mũandĩki witũ Veronica Mũtindi ena livoti ya ũndũ maũndũ meilyĩ. Nĩ sokonĩ wa Mathima ũla wĩ Kĩtui ya Ĩtheo vala ambunge aa Victor Munyaka wa Masakũ, Vincent Musyoka wa Mwala, Nimrod Mbai wa Kitui East na Fabian Chule wa Kangundo meithokete nzikaĩonĩ sya kũmũkũnĩa maleve mũnini wa President William Ruto, vala maovisa ma kũkitana na nduthi mavikie na maumya mwĩao ũmbano ũsu ndũkaendeew'e. Ĩtina wa ũneenany'a katĩ wa ambunge aa na maovisa ma ita wa kũendeesya ũmbano ũũ kũvũtha ngũka, nĩw'o maovisa aa matũmĩa nzeve sya kwĩtĩkya methoi kũnyaĩĩkya makundi ma andũ ala meĩ manoombana. Sisi tulikuwa tayari kwa hii mkutano, lakini sasa tumeshangaa tunakuja kurushiwa tear gas kama hizi ni magaidi. Hata nashindwa, hata badala alinde watu, haya analetwa askari. Sasa tumekosa nini? Tumekosa nini? Sisi hatuna hata tena silaha yoyote. Hawa tulikuwa mkutano ilikuwa ya amani, hapo anaturushia tear gas. Tear gas ni ya nini jameni? Hii uongozi hatuwezi endelea hivyo. Lazima kitu itendeke bwana. Sisi ni timu hustler. Tulikuwa tayari kwa mkutano. Sisi tumekosea nani? Tumekosea nani? Mũmbunge wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ, vala waweta kana meĩ na aki ya kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ ya kwĩyĩelesya kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Lakini kufikia pale, wakati tunajaribu pia kusalimia wamama, kwa sababu kuwaambia watulie, tutapata nafasi tukuje kuongea, wakatupua tear gas tena. So unashangaa all these barbaric action. Na the meetings were very peaceful. The meeting had no sinister motives. Sijaelewa wabunge wane ambao tunaeleweka na ni watu tunafanya kazi kiwazi. Unashangaa hiyo yote imetoka wapi? So we condemn whoever gave the instructions for us to be barred from visiting our colleagues. It is devastating. It's against democracy. It's also against our rights. Na tumeona mahali pengine, juzi uliona the deputy president alikuwa anaambiwa asiende Kisii, lakini wananchi wakajitokeza wakamsalimia. Na watu wengine, Raila akienda mahali anakubaliwa, Uhuru akienda mahali anakubaliwa, wabunge wengine wakienda mahali wakieleweke wanakubaliwa. Lakini kwa sababu ya perceived to be supporting the deputy president, His Excellency William Ruto, it's like we should not even visit a friend. That cannot be allowed. Ndeto sya Mbai nĩsyakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Masakũ Victor Munyaka, ũla waweta kana maileelya mũsoo wa kũmũkwata mbau Ruto nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩlike silikalĩnĩ. Incidentally, the four of us are supporters of Dr. William Samoei Ruto for 2022. And we think this is part of the larger scheme to continue intimidating and frustrating that cause of Deputy President. We are with God and the people. The police have guns, they have the tear gas, but eventually the people will be able to decide. Maovisa aa o ĩngĩ nĩmaendee na kũnyaĩĩkya maũmbano sokonĩ syonthe ila ambunge aa mekũũngama, vala mamanyaĩĩkya maineena na aandĩki ma maũvoo. Watu waingie kwa gari. Maũmbano ma ala mamũkwete mbau mũnini wa president methĩĩtwe mainyaĩĩkw'a nĩ maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o, vala mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu, nduuthĩ inaumĩlile sokonĩ wa Kisii katĩ wa maovisaa ma volisi na aatĩĩi ma Ruto mbee wa ndambũka yake, ũndũ ũla yu aatĩĩi make meũteta kana nĩmeũvinyĩĩwa nĩ ateti amwe silikalĩnĩ ala matamũkwete mbau. Anybody who thinks he owns Kenya, aambiwe nobody owns Kenya. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno livota witũ Veronica wa Mutindi kwĩtha ũtambũkie ngalĩko isu nĩwatũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa President Dr. William Ruto nĩwamakany'a onthe ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ndambũka syake makanisanĩ kĩvathũkany'o, o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ, ayasya kana ethĩĩtwe ainengana ũtethyo kwa makanisa aya vamwe na amũika. Ruto aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ndongoi kĩvathũkany'o sya makanisa mũsyĩ kwake Sugoi, kauntinĩ ya Uasin Gishu, nĩwamakũlya ateti matiane kana maekane na kũnyaĩĩkya ndeto ite na ũtethyo, na vandũ va ũu maikwatana na kũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu. Tusaidiane, nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout, perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, kwa oyu nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde nzeve vanini. Ndikũkũetea, ndisyokethya ĩngĩ nĩngwĩtha ndikũetea maũvoo angĩ mbeange, lakini kwa oyu ndũkathi vaasa. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Mbaitũ nĩmwĩwie ĩũlũ wa New Chicks Poultry Limited. Aa nĩmo atũĩka ma maũndũ meũkonia wĩthi wa ngũkũ. Nĩtũthooasya mashinĩ sya kwalĩkya matumbĩ kana incubators, ila itũmĩaa mwaki wa sitima kana solar. Mashinĩ sitũ nĩ sya size kĩvathũkany'o na ila syalĩkasya matumbĩ kuma 60 nginya matumbĩ 5280. Thooa wa mashinĩ sitũ wĩ ndũũ na mũvuko waku. Vala wathooa mashinĩ ya kwalĩkya matumbĩ maingĩ, nĩtũũnengaa backup generator vate ndĩvi. O ĩngĩ twĩ na mashinĩ ingĩ ta layer cages, feeders, drinkers, na automatic nipple drinkers. Nĩtũthooasya tũswii twa improved kienyeji, vala twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ta Kuroiler chicks, Rainbow chicks, Sasso chicks, Kenbro chicks na Curry chicks. Ĩngĩ twĩ na matumbĩ ma improved kienyeji. Nĩtũkũeteaa mashinĩ sitũ, tũswii na matumbĩ, vala vonthe wĩ Kenya vate ndĩvi o na ĩmwe, na wathooa mashinĩ sitũ nĩtũtũmaa ataalamu maitũ kwĩka installation na mayũvundĩsya kũitũmĩa ũte kũĩva kĩndũ. Aĩlya viasala waku wa ũĩmi wa ngũkũ na Neo Chicks Poultry Limited. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0793 585 968 kana ũtũthokee ovisinĩ sitũ ila syĩ Corner House, ngolova ya kana ũtee na Hilton Hotel. UIP, yeah. Ũtonya ĩka ata na 10,000? UIP Real Estate yĩna ofa ĩtaoneka vandũ vangĩ na nĩ special nũndũ waku. Nĩtwatilanga na kũtheesya thooa wa kĩtheka kya Tinga Plains Phase 4 kuma 200,000 nginya 139,000, title deed yĩvo, ĩva deposit ya 39,000 na ũyĩva 10,000 kĩla mwei kwa ĩvinda ya myei 10. Vai ndĩvi mbithanie kana ĩkwongeleka. No wĩthĩwe na kĩtheka vandũ vaseo na vekwendeka mũno nĩ andũ aingĩ vala nĩ Tinga Plains Phase 4, navo nĩ kĩlomita 70 kuma Ilovi Town, yaani CBD. Tinga Plains Phase 4 yĩ lelũnĩ wa Kajiado kũi Oletebesi Suswa. Ũi kũsisya kĩtheka nĩ kĩla mũthenya. Kwasũanĩa 10,000 syĩsyoka na vai mbesa syĩkwongeleka. Maũndũnĩ ma kĩtheka, ndweteelaa kũthooa, wambaa kũthooa na ũyeteela. Aiwĩasya corona nĩyo ĩtumĩte mbesa sya, o na ndũkethĩwe na nzika. UIP Credit yĩ vaa kwondũ waku. Wathooa kĩtheka na UIP Real Estate, wĩthĩawa wetonyethya kũkwata mũkovo kwĩsĩla UIP Credit. Tũmĩa kĩtheka kĩla wathooa kuma kwitũ kũkwata mũkovo kwa UIP Credit. Neena naitũ nambanĩ ii, 0708 423 244 kana 0704 084 906 kana 0788 350 095, kana ũtũtũmĩe email kwa info@uip.co.ke. UIP, the home of affordable land. UIP, be a unique investor. UIP Real Estate, be a unique investor. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa soo ũũ wa maũvoo. Wĩ wakwatwa wakwa kana nĩendee na ũkwonoesya w'o kwa nzĩa ya kwaĩla. Na ĩndĩ no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kĩvathũkany'o. Facebook page yitũ ĩtawa Kamba TV, mtandaonĩ wa Instagram no taw'o Kamba TV. Ala me Twitter nĩ @_MwendeAngela, @KambaTV. Na ĩndĩ livoti syenyu nĩngwĩthĩwa ndisoma vo ndenĩte soo ũũ wa maũvoo. Nũndũ tũkwĩa kana vaa nyũmba nene ya Kamba TV, woni waku nĩ mũnenge ndaĩa. Tũisonga na mbee nthĩnĩ wa livoti ingĩ syĩweta kana kyama kya ODM nĩkyathingĩlĩĩla kana kĩkeeyĩũngamya kĩ kyoka ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Aineena kauntinĩ ya Masaku kavindanĩ kala eũmbanĩte na nzama ya amũika ma ODM, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna nĩwasya kana nzeke ila inaendee kana kyama kya Wiper nĩkĩneenete na kĩĩ kya ODM kũkĩkwata mbau ũsakũaninĩ ũsu wũkĩte nĩ sya ũvũngũ, nakyo kĩkeeyĩũngamya kĩ kyoka. Nake President wa amũika ma ODM John Ketora nĩwasya kana BBI nĩkwaĩlya maũndũ vaa Kenya na ĩla kana ĩla ĩkũvĩtũkĩthw'a, na kwa oyu mena mũvango wa amũika ma kyama mashinani kĩeleelonĩ kya kũvikĩa amũika onthe isionĩ sya ndũanĩ, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene. We have embarked on elaborate program called Chama Mashinani at all branches and wards. The aim is to activate youth league structures to attract more youths into the movement. We shall hold meetings at all counties under the auspice of Chama Mashinani and all our wards in this country. Which agreement? There is no such agreement unless you have seen it. I don't know which agreement you're talking about. As the SG of the party under the ODM constitution, I am the custodian of all documents. I have not seen any agreement with anyone regarding 2022. There is no such agreement. Thank you very much. Mwendwa mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye ngũthatye nginya sub-county-inĩ ya Kangundo. Maũvoo meweta kana ene nthĩ ala mathengeanie na silanga wa Tala sub-county ya Kangundo nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩkĩe wiio silanganĩ ũũ, na ĩngĩ kwosea matambya ene nthĩ ala monoleletye kĩw'ũ kyoo na kĩla kĩna kĩko silanganĩ ũũ na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Mike Ndunda nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ekali na ene nthĩ kuma sokonĩ wa Tala nĩmekũkaĩa silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kũĩkĩĩthya kana silanga ũyũ wa Tala nĩwaiĩwa, no kenda ekali ma kĩsio kĩĩ maeke kwĩkala mena wia wa mbanga mbingĩ na ila syĩthĩĩtwe siikĩtĩka nthĩnĩ wa silanga ũyũ. James Mũtũa nĩ ũmwe wa ekali ma kĩsio kĩkĩ kya Tala kana matũanĩte na silanga ũyũ wa Tala. Nĩ mwĩkali wa vaa Tala, na yu twĩthĩĩtwe vaa tũikwata mbanga vaa silanganĩ ũũ wa Tala. Andũ vaa, syana niketwe ũvota na andũ aima, na andũ mavota nĩmakũnaa mĩthenya ĩtatũ kana mĩthenya ĩna maĩsa umaalũka. Na ĩla tũnaunasya mũndũ ũngĩ ũla ũnavotete vaa aitava kĩw'ũ, Deputy Governor nĩwookie, na ĩla wookie nĩwatwĩie nũkũtwiĩĩa silanga wa Tala. Na ĩla ũteteelete ndaĩsa ũtwiĩĩa, na yu tũkĩte ĩvinda ya mbua, na kya kelĩ, yu yĩĩ nĩ ĩvinda ya corona. Syana syĩ kũu syũtinda kũu silanga, syũka kwakya makũyũ, imwe ikatembeanga, kũu tũũvotha tiĩwe silanganĩ ũũ. Veronica Mũnyiva nake nĩ ũmwe we kũelesya kana yĩla kwethĩwa kwĩna mbua mbingĩ, nĩmalasimĩkaa kwĩthĩwa maikwatwa nĩ mowau maingĩ na ala maetawe nĩ kĩko, nũndũ silanga ĩno ĩla yamina kũtũĩka, kĩw'ũ kĩkĩ nĩkyumaa silanganĩ ũyũ na kũvika mĩsyĩnĩ yoo vala mekwasya nĩ mũisyo mũnene kwoo. Kuma silanga ya Tala yavungũwa, masiwenji ala maumĩte Tala soko nĩvethĩĩtwe na thĩna mwingĩ wa syana kũvota vaa, na kĩko kĩla kyumĩte soko wa Tala w'onthe kĩetetwe vaa silanga. Kwoou nĩkũlya silikalĩ mũvikĩĩe na ũtũvungĩa silanga ũũ, eka ũtũetea kĩw'ũ kĩthithu. Matwiĩe silanga ĩno na meka ũtũetea kĩw'ũ kĩthũku kĩla kyumĩte nini sokonĩ. O kavindanĩ kau, tũineena na chifu wa kĩsio kĩĩ Francis Mũlinge, nĩũkũelesya kana ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkĩa mathayũ moo mĩisyonĩ na kwambĩlĩĩlya kũtea makũyũ mate na masiwa, kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene kwoo. Andũ nĩmethĩĩtwe maikw'ĩĩa vo, nĩtwĩthĩĩtwe tũyoswa na syana isyumaw'a mavu, na silanga ĩno ndyaaiĩĩwa, na ĩtatiie county government ya Masakũ yĩiĩĩe silanga ĩĩ nĩ kenda tũepũkane na mbanga isu. Kwoou nĩngũkũlya county government mafensi silanga ya Tala, nũndũ o na mĩtũkĩ tũnoosie o mwĩĩ o vo. Kĩla kĩngĩ, andũ ala me na mapuloti vaa Tala, ala maniinĩĩe silanga, nĩngũmakũlya nĩ kenda menze septic tanks, nĩ kenda sewage ĩla yumaa nyũmbanĩ isu syoo yĩeke ũka kĩw'ũnĩ kĩĩ. Anake meũseũvya matalũ makaete vaa silanga, na nĩmo meũkyangĩa o na syana kũka. Na ĩtalũ yu nĩ ũkulumana o na syana isu ikakw'ĩĩa vaa silanga. Kwoou kĩu nĩnakany'a. Kĩla kĩngĩ, ve andũ ma ndawa sya ũmila makeũka ũteea vaa vakuvĩ na silanga. O na nĩtĩmanyĩte kana andũ ala meũvanga nzama sya kũya vaa Tala town mokaa ĩvitha vaa silanga. Kwoou kĩu nakyo nĩtĩũkĩmulĩka mũno, nĩkwatanĩte na OCS wa Tala. O ĩngĩ nĩ kana ekali ala matũanĩte na silanga ĩno ya Tala nĩmekwasya kana nĩmethĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kĩkĩ, ĩndĩ veonany'a kana nĩ mũisyo mũnene woo kwa kwĩthĩwa maitũmĩa kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ kĩ na ĩko na nĩ mũisyo mũnene woo wa kwĩthĩwa maikĩtũmĩa kĩ na ĩko na nĩ kũete mũisyo mũnene mathayũnĩ moo. Ndilivotea syũki ya maũvoo kuma Tala, nĩtawa Mike Ndunda. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa elĩ ma itheka, ũmwe kuma mũveanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ na ũngĩ kuma ovisinĩ wa wokili ũmwe Masakũ, nĩmaleana na makoani ala meũkonanw'a namo ma kũtũmĩa saii sya kyati sya mũvea wa kũandĩkĩthya itheka kũya mũtandĩthya ũmwe kĩsionĩ kya Matũngũlũ, Kangundo kĩtheka kyake. Onesmus Mutiso ena maũvoo aa kuma kotinĩ wa Masakũ. Anthony Mwoki na Ramadhan Juma mevikĩte mbee wa mũsili wa makoani K Kenei wa koti mũnene wa Masakũ, na vala meũkũnanĩwa kwĩtha katĩ wa matukũ 10 mwei wa thanthatũ na matukũ 4 mwei ũũ, matũmĩie saii sya kyati na mavalũa ma ũvũngũ kũya kĩtheka kĩĩ kya eka 40.42. Yu esilĩlw'a aa elĩ meendeea kũvingĩwa kĩsesenĩ kya volisi ĩtina wa maovisa ma volisi kũlea maelekw'a kwa mbondi maiteta ta matonya kũlikĩlĩĩla ngũsĩ nũndũ amwe mathũkũmaa ovisinĩ ũmwe namo. Yu ũtw'ĩo wa kũnewa mbondi ũkanenganwe matukũ 14 mwei ũũ, ũla nĩ wa kwambĩlĩlya ũsu twathi. Ndilipoti ya Kamba TV nĩtawa Onesmus Mutiso. Nĩvatonyeka kĩwanza kya mathaũ kya Wote kĩkaema kũthela kwakwa mwakanĩ ũũ, o tondũ kĩnavanĩĩwe kũthela. Ĩtina wa ũla ũnanengetwe wĩa ũũ kũkũlya ongelangwe kana ongelangwe ĩvinda ya kũminũkĩlya. Ũu waumbũka ĩtina wa nzama ya mbunge nene ya mathaũ kũtambũka kĩwanzanĩ kĩĩ kũthũima ũndũ waki wa kĩwanza kĩĩ ũendeeye na vala ũvanĩĩwe kũtũmĩa kĩmanza kya vakuvĩ milioni 300. Maũvoo aa nĩtũkũmbanĩisye mailye ta ũũ. Ũũ waumbũka kumana na ndambũka ya nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma mathaũ kũkunĩkĩla vala mwako ũũ ũvikĩte, vala amemba mayo matũla mũtĩ contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ. Matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Korei Olelemein, kuma kĩlio mbunge kya Narok ya Ĩtheo, amemba ma nzama ĩĩ nĩmaweta kana wĩa ũla ũthũkũmĩtwe mwakonĩ wa kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ mũnini ũisyaanĩw'a na ĩvinda yĩla yĩtialĩte ya kũminũkĩlya. Our advice to the consultant and the contractor is to increase the labor so that at least this work can move. We have also heard from Sport Kenya that they have also advised them to have shifts. They can also work at night and during the day. And if they go to that route, I can assure you this job will be done within that specified time of 31st of December this year. O kavindanĩ kau, nake mwene kĩvĩla wa Sports Kenya, Fred Muteti, nĩwendekethya contractor ũũ athũkũme ũtukũ na mũthenya kũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwaminũkĩlw'a mbee wa mwaka ũũ kũthela. Na vala waweta kana silikalĩ nĩkwongela milioni 12 sya kũũngamĩa mawalũku ala maneekiwe kwa ũmbo wa kĩwanza kĩĩ. We are ready, we are up to the task, and we are assuring Kenyans and people of Makueni that by December we should be able to hand over this project to the public for public use. Yes, and it's still under discussion. and the estimate was 12 million. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ na ũla wĩvikĩtwe nĩ ngavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, mũmbunge wa Makueni Kitonga Manzo nĩwakũlya amũika makũlye wĩa mwakonĩ ũũ nĩ kana meyake kĩũkwati. Mũradi wa waki wa kĩwanza kya mathaũ kya Wote wambĩĩiw'e mwei wa mbee mwaka wa 2017, na weekwatĩaw'a kũminũkĩlw'a mbee wa matukũ 31 mwei wa 12 mwaka ũũ wa 2020. Mwende Angela, Kamba TV. Na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmo twetha twamina na ũkũmbanĩsya kuma vaa nyũmba nene ya ũnyaĩĩkya wa maũvoo ya Kamba TV. Mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo, nĩtũendee na kũkũmbanĩsya maũvoo aa na angĩ mbeange, na nwĩthoyete wamo nĩ Irene Wanyamai. Kwa yu nĩkũendea wikendi ya kwaĩla kuma vaa nyũmba nene, na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩtwĩtha tũikomana ĩngĩ mwendo kana mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa soo wa maũvoo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Lunch nzeo.